Саҥа дьыл бырааһынньыгын көрсө Кэбээйи улууһун киинигэр үгэс буолбут олохтоох оҥорон таһаар 2014 быыстапка-дьаарбаҥка үрдүк таһымнаахтык ааста. Буларын курдук быыстапка-дьаарбаҥка тэрээһиннээх хаһаайыстыбалары сэргэ кэтэх хаһаайыстыбалар олохтоох урбаанньыттар ас астыыр тэрилтэлэр кытыннылар. Улуус киинигэр Сангаарга олохтоох оҥорон таһаарыы 2014 быыстапка-дьаарбаҥкаҕа нэһилиэктэртэн кэлбит делегациялар биирдиилээн көрүҥнэринэн бэйэлэрин бородууксуйаларын остуол хотойорунан тартылар. Манна ас-үөл арааһа, сыаната, хаачыстыбата эрэ буолбакка, атыыланар бородууксуйа тас көстүүтэ, хаһаайыстыба үлэтин аныгы ньыманан билиһиннэрэр материаллара сыаналанна. Кэллилэр тоҕус нэһилиэк, 60 тэрилтэ, Бу көрөргө курдук сүрдээх көхтөөхтүк кытталлар. Бэйэбит улууспуттан эрэ буолбакка, чугастыы ыытар Бүлүү улууһуттан кэлэ сылдьаллар. Тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэригэр Мукучу кооператив бастаан, аныгы уотунан барар хааччаҕынан наҕараадаланна. Бастыҥ бааһынай хаһаайыстыба аатын Соловьев Александр Егорович хаһаайыстыбата сүктэ. Онтон кэтэх хаһаайыстыбаларга Левина Анна Николаевнаны бастыҥынан ааттаатылар. Астыыр-үөллүүр тэрилтэлэргэ Томтор кооператив үүт ас бородууксуйата бастаата. Предпринимателлэр ортолоругар килиэп ас бородууксуйанан үһүс төгүлүн Николаева Софья Денисовна кыайыытын чиҥэттэ. Итини тэҥэ саамай эмис ынах этэ, саамай эмис убаһа этэ, саамай бөдөҥ собо диэн үгэс буолбут номинацияларынан биһирэм бириистэри туттардылар. Улуус салалтата уонна тыа хаһаайыстыбатын управлениета быыстапка-дьаарбаҥка кыайыылаахтарыгар хаһаайыстыбаҕа олус наадалаах уотунан барар хааччахтары, дизель-генератордары, мотопомпалары, онтон да атын бириистэри туруорда. Уопсай түмүккэ быйыл аан бастаан Сииттэ нэһилиэгэ бастыҥ нэһилиэк аатын ылан, күн уотунан үлэлиир генераторынан наҕараадаланна. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.